ja ära villata tulevikaprus, kui siin avavile käima läks ja aga Trans esimese rünnaku tulemas on tuleviku vastu Saarts. Mäng nende kahe meeskonna vahel peetud on, kui siit on juba vaprus tulemas pall trahvikasti ka ja seal on hea võimalus ja 1-0. Pärnu vaprus läheb seda mängu juba kolmandal minutil 1-0 juhtima ja nii palju siis sellest, et omavaheline ajalugu soosib Transi ja praegu küll selgelt magas Trans selle olukorra maha ja muidugi Pärnu väga kenasti ootas oma hetke ja lõpus peaaegu ja vaatame selle rünnaku nüüd ära. Kindlasti tahab Pärnu siit veel tulla, kui sealt otse praegu ja Iirje ei hakka korralikult või nii-öelda pikalt seda palli lahti mängima. Siit tuleb peale löök ja sealt Belov ja sealt hea pall tuleb Kalenkovic Trans otsima. Tabrezi, kasti pall tuleb, Kalenkovic tulnud siia tippuründes isegi mängima, Belov lööb ja hea tõrje tuleb siit Nõmme. Siit on juba Pärnu tulemas ja päris suurte jõududega tullakse nüüd ja trahvikastis kukutakse nüüd ja penalt. Koppel väga konkreetselt näitas sealt, et penalt tuleb. Aland versus Krutogolov. Krutogolov võtab aega, lööb ja lööb kindlalt vasakusse alla nurka ära. 2-0, vaprus on läinud seda mängu juhtima esimesel poolajal juba ja no nii, siit on iga tahes Transil hästi jätab Kolovljov. Kolovljov trahvikastis on, terab palli sisse ja sealt löögi võimalust on, aga ei. Tundub, et veri ninnast lahti on läinud. Belov. Ja tuleb löök sealt hästi Kolovjovi poole. Praegu viimane võimalus Transil midagi siit esimese poole lõpust veel võtta. Löök tuleb ja läheb ikkagi tagantpostist mööda. Skinjov läheb peale löögile ka. Pantri hüppe sealt tuleb, rikosett. Erinevad mehed seda proovivad. Nüüd siis oli Marku mees, kes pani sinna ette pika ja siin tehakse juba ilu, aga väravat on vaja mehed, väravat. Belov lükkab ja löök tuleb ja võetakse jälle ära. Siis see kirvi pall nurga löögis nüüd tuleb. Jätkatakse hästi sinna trahvikasti sisse. Belov ja paneb vasaku küll lati jälle. Targalt seda palli siin Transi poole peal hoidma ja siis on kõik võimalik, aga Trans muidugi kingib siit veel veel palli, tuleb löök ja Alab peab tõrjuma. Enam viia, kuigi see oleks nagu eeldus sellelt üldse väravaid lööma saaks hakata. Skinjov ja sealt hea pall tegelikult tuleb ja siit esimene. Esimene Transile ja nii on, seal mingisugust suluseisu asja ei ole, nii et saab ikkagi Trans ühe tagasi ja siin läheb veel põnevaks. Ja praegu küll nüüd Ott Nõmm mängiti sellest olukorrast täiesti välja. Näeme ilmselt ka varsti kordus sellest ja Nõmm ei saanud oma kätse sinna praegu vahele. Ja sealt väike eksimus. Praegu Transi poole pealt tuleb ja nüüd on võimalik ette ka siia veel lükata. Vaprus on tulemas. Praegu muidugi vähemuses ollakse siin ründe faasis, aga ikkagi pall hästi püsib jala peal praegu. Krutogolov ja lööb üle. Ja pikk pall sinna trahvikastiga läheb. Jätkatakse. Lööki veel ei tule. Põrkab küll see pall palju. Aga siit on olemas. On olemas. Pärnu vaprus võtab koduväljakul 2-1 võidu. Külla tulnud Narva Trans.